Yo! 053 Battle League presents Road Rage 5. Adi kita yana ha RTR Plaza. 053, let's make some noise! Yeah! Yeah, 053 Battle League Dark Version. Yeah. Brownout. Tas ambot ko na light talaga ini yana. Madi. Yeah, ngadi ha akon wala. Tikang pa Sampaguita, Tacloban City. Let's make some noise para kan Cryptos. Yeah, ngadi ha akon tuo, tikang ha San Jose. Let's make some noise para kan Mr. J. Yo, shout out to GP, Timbis 13, Red and Grow Clothing, Tambusran, Bisola, Taganan. Yan ang iba. Yeah, shout out sa Red and Grow ngan Unhinged. Nagsabot na hira nga hi Cryptos it mauna. So, round 1, papatapuson ta Cryptos. Jump pa daw kuno. Waray na lang ta ako. Binibiling it makarit, sugad timpo yana ha bakon. Waray na kitlabot kun. May para man kamo nahalarom, pagdudunganon ko tiyo ulo, diretso susulod alungon. Round 1, game! Game! Yana ini, Mr. G. Nagtutunog makarit. Astig ka na kuno, Will. Wordplay pinirit, mala-GL na kuno it linyahan. Nasabay na it lupit. Wala current it padyakan, pero puro layawit. Baga taksi. Pero pinirdi ko na niya, damang ni siya. Siya nagkakambo. Pitid ka ha 053. Malabo madurog, ti pangarap kay malabo. Uli na lang an katurog, kun undefeated ka dinhi, diri ka imo to'y nakurog. Ipilit legendary na iya, ti mga tira ginurong. Ikaw, joker ako, king, diri kita magkatupong. Ngad nimo ak papatay, di mo kaya malubong. Pangarap nimo ak mapirdi, ti pangarap linurong. Trying hard ka na, hinduro-duro natin kapaasi. Nagka-standing lang 2-0, feeling mo iba na klase. Ayaw ako paghinambuga, di mo kaya na madali. Kung ika nga undefeated, diri ka susunod na dali. Iwaray gamit pagka-champion, minulayan lahalik. Hira kuno na magburugtog, magkarit. Magkarit layawit. Sanglit, cancer ano na. Yun na nagsunod. Duha na na taga San Jose nagkakaatubang, diri ka pa naungod. Diri ini tak gusto nakabatil. Maaram ka kun in ugod. Gusto ko pa mulay hi. Pero may timbunay. Surat-surat na balong kay kita sunod na magmumulay. Oh, balong! Balong! Puta ka! Ay! Round 1 kan Mr. J. Puta ka, Team Eroy! Naayat ka tagtuko, yana ha pakon, hindi ka nga nadauga akon, Team Eroy ka, game! Game! Sir! Yo! An pakasabot ko na kitan magkakamulay, waray ak plano mag-andam. Kay maluya ka man nin duro bisan di ka andaman. Pero para diri boring it mulay, nagsurat ako hasta maagahan. Tatagaan ta ikaw yana hin maupay nga mulay, kay para ka ganahan, sanglit igawas tim 100% ka performance, kay para gihap ira ganahan, ano game? Game! Kay dinhi ha kultura, usa na gihap ako na pro. Prototype pa ak ha mga tawo, o. Prototype ba? Sige, pag-prototype kita. Ini nga mulay, Alex versus James. Ha usa ko ka umpag, permanente may ka madadali. Kaya ko pumatay ngan magbalyo hin anyo, bisan pa daw it army. Or bisan magtalo-talo. Ini na ak ginkikilala na beshi. Sanglit yana upaya ha na puta ka. Kay kaya ta ikaw tanggalan nin kaluluwa, bisan umato ka pa. Kay di, kan ako na, bisan umato ka pa. Ngan ako na ngani it bumanat, solido it kada jab. Nga permanente may da maga-grounded. Waray ginkakaragan kada round. Ani meroy ka Homar. Ani meroy ka Homar. Sugad mag-all-rounded. Diri kay pataka la ha yawyaw. Waray sulod it mga linya. Sige la it surat itutok, diri gingagamit puta pambata pa it linya. Bawal it dinhi ha kultura na pataka la ha yawyaw. Waray sulod it mga linya. Ngan di ba, pare? Usa ka gihap na member an KPT. Naganado kuno kun tumira. Nagtrubol-trubol la karsada, masta na la mag-aga pa, marayaw. Diri ko gindi-deny. Nagtikang gihap ako dida. Pero umabot an panahon, nasaktuan ak edad, nagtikang ako pagbag-o. An mga sagdon han mga kuya akon ginsasaulo. Sanglit yana sagdon ko ha imo. Yana itim ka mulay, TBS na. Ayaw paglinurong pagbag-o na, kay kon maglinurong ka, bisan ka pa daw notorious, mababalugbog ka. Papaso! Yo, round two, light version na kita. Light version. Arakan Cryptos. Di na kita brand out. Yay, Mister G. San. AKA GR. Waray ko lain sa imo ngaran, pero kay ano sugad. Nagngaran ka hin Mister bisan nawong mo malabad. Pero diri. Gwapuhon ko na niya San Jose. Naka-shout out pa ini. Gwapuhon ka. At ayam ng aroy. Pero real talk, kay tuod it niya nga ngaran. Kay na ngay-an, Mister G, pwede man ayam para madali ka dilapan. Sila is yakan nat ni Idol. Ikaw la it sila is. May dako nabaruan nga info. Naging bayaan ka daw. Kay ginaaruan ka nim uyab hin cute na ayam nim ginhatag ikaw. Ano't nahimo tirada? Nakakatawa man. Ari la hin cute na ayam tapos di mo hatag tunga. Kawawa yun. Pero cute talaga ni Mister G. Oo, dito. Cute kan, oo, dito. Cute kan panahon na diri pa uso an tawo. Eh, round two para kan Mister J, light version. Sige, ma'am, timpok pinanamay. Gin-anggil niyan ayam. Agnay ko ta San Jose. Oo, hi ayam ak. Sanglit yana, matarom it akon ngipon ngan wangis. Ikaw ngani ta akon makagat, diri madara it anti-rabies. Ay, katong aroy. Kan, uy, guwapo kuno ako. Ikaw maraksot ka, o naamin. Sige, game. Game. Maiha na nangangaya ta akon hin mulay. Ha GC an Kwadro Bara. Iya ak ginmiminensyon. Di ak untan tikarawat nga battle kay waray ak atensyon. Ginkarawat ko na la nga battle bisan di ak kondisyon. Kay nag-chat man ak i-cancer na amo ko ini it akon mission. So kun ma-body bag ko inya na cancer, just proceed my next mission. Kay copyright ini nga piste. An mulay nira ni Nick Siren, nasing man niya. Food trip la ini ha akon bisan diri ak tumudo. Madali gihap tunawon sugad la it lahi it kardero. Sakto, sakto mabalik ka ilorom ini nga, o di ba nautdan ka hadto? Karma na ito kay copyright ka hin duro. Puta kon kumopya hin linya halatado pa. Nga kon magbalyo hin word, pinirit-pirit pa an Marlboro, ginbalyuan niya hin kardero, puta ka. Anong connect? An Marlboro ngada an kardero, ano tawag ito, bro? Slant rhyme in Ilonggo. Sanglit diri ak mag-aalang pagpatay ini nga tawo kay nakaandam na tak katana rekta dayon pugot ulo ngan. Kun patay ka na, diri ka na buburulan rekta dayon sementeryo para madali it im pagsakangan para ma-meet mo dayon ni San Pedro. Oh, bangin ka na liwat sumiring, ah. Nagpa-ghost rate na liwat ako nak mga kuya. Puta ka! Kun hi Brandex nagpipinangingkuyon dinhi ha liga, hi Pick Up nagpre-freestyle kun nangangalimot iya, iya linya. Puta, paano man ak it magpapasurad it naduduwa kay naghihinugaw-hugaw man la ta kultura? No offense. No, iya palag. Sanglit iba ha ka era. Kay kakaiba ako magsurat ngan mag-construct tak mga linya. Di nawawara ta akon ginpan-memorya. Kun gusto mo ak testingan, sige, pagguto kay kita ano game ka. Ngan last, agi ta akon kamaupay nga battler, mananatiling ganador. Tanan na natalapas na gusto ako maperde, tanan nagka-error. Waray ko ginkakahadlukan, paulian at na emperor. Para niya masabtan kung gaano ka karete tirador. Bye. Yo, round three para an Cryptos. Brother. Aaron. Dere. May-ada gihap naghihinaka na San Jose. Ayaw igbuwa. Tukatan ka kuno, sagkan, kamo ni Damang. Dere personal. Kay yung dito. Nangawat kamo, hipon na la, ano ito? Kay minds pa naman kamo. Duro ka saltik. Mga high minds, sinira ng lalait an rugby boy. Duro ka kapaltik. Di ba rugby boy ka gihap? Ayaw, ayaw na tigtinay. Tatamay kan rugby boy, usa ka man nganit dida. Pero, okay la ito, G. Magigihap pa kito. Rugby boy ako, pero nin trippings, sigarilyo. Pero, ay, ay, ay. Pero makarat ka daw, dito. Damo hin pinerde, joke, bars. Pero waray interesado mamati. Puro mga stunt, waray ngani ngan tanan ngani hira nalalapi. Mamati hira tim bars, baga ko dugit lapi. Sugad dinhi, sugad dito. High connection. Baka kalan nga buno. Waray extension. Yo! Round 3, Mister J. Nanlalapi. Nanlalapi. An im iri mo, upay na la ako kay nakakasalapi. Ikaw ngani nim iri it mga bar, baga kat nangangadi. Puta ka. Game. Game, game. Yo, check! Makarit ini kunuhay. Kun oras in mumlay. Tas grabe kunon pumatay. Sige daw ya nga ig-try. Kitaon ta kun kaya mo ko ha teknikalay nga mulay. Game! Game! Kamo na mga kwadro bara. Puros kamo mga hudas. Ginpapakisamahan la ak nira pero may halo nga kaplastikan. Kay klaro na patago niyo gintitira it kargada 85 a kultura kuno kabangawan. Bitch! Stop! Shut up your fucking mouth kay bangin ta ikaw tapalan! Pero diri ini tampalo ni Joker, kundi tampalo ini nin kamatayan. Sige palag! Pero bisan in umato, klaradon nakastigado kay bayot ka hinduro, nagawas man la it imo isog kun damo kamo. Yana kay nagsulo, sige daw kitaon ta kun kaya mo ko mano-mano. Puta maluya pan na pussy, di pa nangay panta ha mga heavy. Kadamo dida it imo ka-match na mga newbie. Kay ano ako nim ginpili, Cryptos, tim kabutangan 50-50. Kay may dara ak na lanseta, pagkasaksak matik na ngan diri pa ngan ak makontento. Kun aadto ka na ha ospital, pagdadalawon ta ikaw hin nakakaumay. Magbabalo na kay 4-5 ngadi silencer para mahinawon it ak pagpatay. Ngan last, ako, kun sumala nga entablado, napipinauran nin bara. Ikaw, kun sumala nga entablado, napipinauran nin basura. Amo ta it pinagkaiba, sanglit puro ko na latoy. Kay diri mo ako kaya ngan salamat ka Team Eroy kay may oras kita. Oo, may oras kita, pero oras ko pa para patayon nin natawo. Kay oras mo na para kuwaon ta it Ginoo yana, oras mo na, di ka naaabtan tugtugaw kit manok ni San Pedro. Easy. Yo, make some noise para to Amulay! Ang boto sa Norado para to Amulay, Cryptos versus Mister J. Ang boto sa Norado, 3-0 para kan Mister J. Yo, shout out. Salamat, 053. Praise, guys! Kwadro bara kan kita.